début de travail aérien, on va vous prendre un peu. La mise en route est terminée et ça va décoller. Et on c'est ok pour vous? En avant. Bon guidage Thomas. Et 100 mètres. Attention. Ah, c'est déjaugé. Tu peux déjauger. Et ça déjauge, c'est parti. C'est ok pour nous. Maintenant, c'est à peu près à hauteur 5, pas trop de balance, ça va aller bien. On continue l'approche et on peut commencer à descendre. 1 mètre, on stabilise et maintient. On est pas dans le 40, 30, maintient pas centré. Arrière gauche, machine 1 mètre. 10 sentier, 5 sentiers. Contact, on est rentré, maintien. On est plaqué, maintien. On a un boulon, 2 boulons, on est en sécu, maintien. Ok, tu peux descendre arrière, machine. 1 mètre à descendre, bon. Ok, pour l'arrière.